Tere päevast, head ajakirjanikud. Alustame valitsuse iganädalase pressikonverentsiga ja kuna peaminister Taavi Rõivas viibib Brüsselis Euroopa ülemkogul, siis juhtis tänast valitsuse istungit peaministri ülesandetest sotsiaalkaitseminister Margus Tsahkna, kellele on anginud sõna. Ja tere! Pean tunnistama, et vähendatud koosseisuga valitsus oli väga koostöövõimeline ja otsustuskindel, nii et jah, mitte pehmo. Arutasime päris tõsiseid asju. Aga täna vaatasime läbi istungile siis 15 päevakorra punkti ja siis anname ülevaate siis nendest olulisematest. Ja head uudised, kaaluka osa täna istungist oli rahandusminister Sven Sestril, kes ise tutvustab oma punktidest olulisemaid ja samuti hea uudis on ka haridus- ja teadusminister Jürgen Ligil. Me otsustasime siis ära õpetajate palgatõusu raha eralduse, aga sellest räägib Jürgen Ligi ise, kui palju siis palgad tõusevad ja mis toimub. Ja sissejuhatavast teistest teemadest nii palju, et valitsus otsusest ära luua avaliku sektori ja sotsiaalse innovatsiooni rakkerühma ja probleem, mida me hakkame lahendama selle rakkerühmaga, on siis see, et avalisektori areng ja innovatsioon on jagatud mitmete erinevate ministeeriumite vahel, nagu Justiitsministeerium, Rahandusministeerium, Siseministeerium, Majanduskommunikatsiooniministeerium ja Eestis on räägitud nendest kujunditest, et meil on erinevad silotornid ministeeriumite vahel, et need oma vahel ei ühti tihti probleemide lahendamisel, et selle rakkerühma ülesanne ongi leida siis sellised kaasaegsed innovaatilisi lahendusi, et leida näiteks lahendusi sotsiaalses ettevõtluses, kuidas muidu riik võiks kaasata rohkem sotsiaalsed ettevõtteid, kuidas nendega suhelda või näiteks kas või riigi hankesüsteemi puhul, kuidas moodi siis ettevõtluskeskkonnaga rohkem suhestuda, nii et tuleviku vaatav ja oluline rakkerühm. Ja siis me tegime mitmeid muid olulisi otsuseid, mis puudutavad erinevaid maaüksusi. Jätkuvalt valitsus otsustab eraldada maad näiteks Saku vallale. Saue vald sai loa 96. aastal munitsipaliseeritud maa võõrandamiseks laagris, et rajada sinna elamuid. Eralde pidime Saue vallale andma loa, et vald saaks anda riigile tagasi maa riigigümnaasiumi rajamiseks, mis on ka riigi suund luua riigigümnaasiumeid siis erinevates maakondades. Ja keskkonnaministeerium andis majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile üle ühe maaüksuse kergliiklus tee rajamiseks Harju, Risti, Riguldi, Võndküla tee kergliiklus teeks. Ja majandus- ja kommunikatsiooniministeerium sai nõusoleku anda tasuta Mäksa vallale Võõbste kooli tee kinnistu jaoks maad. Siis me otsustasime kahe sadama akvatooriumi piirid, milleks on siis Piirissaare sadama ja Tartus jõe paadi sadama akvatooriumi piiride otsus. Ja Tartu sadamas on plaanis teha ulatuslikke töid, et rajada uus sadama hoone ning renoveerida ujuv kaid ja paadi sillad. Et praegu on Tartu sadamas kaks paadi kaid, mis vahutavad 118 väike laeva, aga olles ise ka Tartust pärit, siis see jõe liiklus ja see laevandus seal on päris korralikult arenemas, nii et valitsus siin pani ka oma õla alla. Ja eraldi teemana ma tahaks rääkida, et valitsus ei toetanud Vabaerakonna poolt välja pakutud eelnõud äriühingu juhi töötuskindlustusmakse kohta. Ja põhjuseks on see, et Vabariigi valitsus tuleb ise lähiajal oma eelnõuga. Justiitsministeerium on eelnõu põhimõtted välja töötanud. Nagu te teate, siis ka õiguskantsler on tõstatanud küsimuse riigikogus, mis puudutab siis seda, et äriühingute juhatuse liikmed ei saa töötuskindlustusmaksetest tulenevaid töötuskindlustushüvitisi. Et selle olukorra lahendamiseks siis valitsus tuleb oma ettepanekuga ja selle ettepaneku sisu ja eelnõu sisu on see, et kõik need, kes hakkavad tasuma töötuskindlustusmakseid, me anname selle võimaluse ka äriühingute juhatuse liikmetele ja ka FIEdele, siis nendel on õigustus saada ka töötuskindlustushüvitisi. Ehk siis me lähme selle loogika peale, et mis on kindlustussüsteemides loogiline, et kui sa kindlustusmakseid tasud, siis õigus töötuskindlustushüvitist saada ka on juhul, kui sa töötuks jääd. Olgu ta siis juhatuse liige, olgu ta siis FIE või ka teised sellega võrdsustatud isikud. Aga see eelnõu tuleb nüüd valitsusse lähiajal ja valitsus sellega tegeleb. Ja eraldi teema, mis valitsuse arutusel ei olnud, on seotud siis Statistikaameti poolt välja käidud numbritega, mis puudutab siis vaesust ja suhtelist vaesust Eesti riigis. Ja sellel teemal on nüüd nädala jooksul arutelu olnud.
Meie valitsuse üheks selgeks prioriteediks on just nimelt Eesti elanike ja eelkõige Eesti perede vaesuse vastane võitlus ja selle eesmärgiga, et meie ühiskonna liikmed saaksid majanduslikult toime. Ja siin on teinud valitsus päris mitmeid olulisi samme. Et laste ja perede toetamisel on kõige suurem roll peretoetustel ja vanema hüvitisel. Ja Statistikaameti avaldatud andmetest me näeme, et sotsiaalsed toetused vähendasid 2014. aastal laste suhtelises vaesuse määra ligi 36% võrra. See tähendab, et sotsiaaltoetuste abil on enam kui kolmandiku võrra vähem neid lapsi, kes elasid 2014. aastal suhtelises vaesuses. Ja meie Vabariigi valitsuse tegevuskavas kuni aastani 2019 on nähtud väga olulised muudatused, mis puudutavad just nimelt peredele ja madalama palgalistele inimestele määratud toetusi. Ja näiteks laste toetus, mis oli 2014. aastal veel 19,18 eurot, on tänaseks tõusnud 50 eurole ja valitsuse plaani järgi, mis on ka Riigikogus juba kinnitatud, tõuseb aastaks 2019 lapse toetus esimene teise lapse eest 60 eurole. Alates pere kolmandast lapsest on lapse toetus 100 eurot kuus juba. Ja tuleval aastal jõustub ka juba seadusena vastu võetud seadus, mis puudutab uut peretoetust, ehk siis lasterikka peretoetust, mille järgi siis pered, kus on 3-6 last, saavad lisaks nendele lastetoetustele, mis on kõigile lastele määratud 200 eurose toetuse kuus ja need pered, kus on 7 enam last, see lasterikka peretoetus on 370 eurot. Et kui see kõik kokku panna, siis see valitsus on just nimelt eelkõige lastega peredele ja nende vaesuse vastu võitlemise jaoks teinud päris olulisi samme. Ja miks just nimelt pere kolmanda lapse ja sealt edasi suuremate lastega perede jaoks me näeme ette neid toetusi on see, et Eesti emadel ja isadel on küsitluste järgi soov saada oma perre keskelt läbi 2,4 last, ehk siis Eesti mehed ja naised tahaksid suuremaid peresid kui kahe lapsega pered, aga reaalsus on see, et meil sünnikordaja on 1,5. Nii et valitsuse ülesanne luua neile sellised tingimused, et majanduslikel põhjustel ei jääks peredesse sündimata kolmandad ja neljandad lapsed. Ja samamoodi on kooskõlastusringil siis elatisabifondis skeem, mis annab kindlustunne siis üksik vanematele ja nende lastele, et neil oleks tagatud elatise välja maksmine. See jõustub 2017. aasta 1. jaanuarist ja me ühtepidi võtame üle need nõuded võlglastele ja nõuame riigi poolt nad sisse ja teistpidi me tagame igakuised väljamaksed elatise näol lastele vähemalt 100 eurot kuus. Et see on see tegelik suund. Ja miks ma sellest räägin on see, et me oleme ka tõstnud vajaduspõhise peretoetuse määra sellel aastal 45 eurole ühe lapsega ning 90 eurole kahe ja enama lapsega perele. Probleem on selles, et pered tihti, kes vajavad vajaduspõhise lapsetoetuse abi, kui nad lähevad taotlema toimetuleku toetust omavalitsuses, siis nad tegelikult ei taotle seda vajaduspõhist lastetoetust. Ja siin ongi üleskutse, et Vabariigi valitsus on eraldanud vahendid, on tõstnud ka nende vajaduspõhiste lastetoetuste määra nii kõrgele, et on reaalne effekt nendele peredele, kui nad seda toetust taotleksid. Ja siin ongi üleskutse, et need pered, kes vajavad toetust, kes lähevad taotlema ka toimetuleku toetust omavalitsustest, et nad omavalitsusest ka taotleksid vajaduspõhist lastetoetust, sellest on oluline abi ka nende nii-öelda raske majandusliku olukorra parandamiseks. Ja üks teema veel selle teema lõpetuseks on see, et aastaid ei ole toimetulek toetuse piir katnud ära tegelike vajadusi, ehk siis ostukorvi ja inimeste nii-öelda tegeliku toimetuleku vajadusi ja sellest aastast on toimetuleku toetuse piir tõstetud 90 eurot 130 eurole. Ja esimest korda vastab toimetuleku toetuse piir määr reaalsele vajadusele. Nii et see on üks väga oluline samm, mitte ainult lastega peredele, kui ka kõigile nendele, kes vajavad toimetuleku toetust siis vaesuse vastases võitluses. Ja tähtis on nimetada ka see, et
et lapsed on võrdsustatud toimetuleku toetuse saajate hulgas nii-öelda maksimummäära saajatega, ehk siis pere esimese liikme määraga, ehk siis kui varem lapsed said vähem kui see maksimummäär, siis ka lapsed saavad 130 eurot toimetuleku toetust. Need on need sõnumid, mis ma tahtsin anda, ja kui on küsimusi, siis saate ilja püsida. Nii. Aitäh, sõna on rahandusministril. Aitäh ja tere ka minu poolt. Valitsuses oli täna päris mitmeid teemasid, mis osasemalt kaudsemalt puudutas ikka rahandusministrit, et võib-olla markeeriks mitmeid teemasid ära. Et üks väga oluline teema, mis täna leidis ka kinnitust, oli siis Eesti seisukohad Euroopa hoiuste tagamise skeemi loomise pangandusliidu väljakujundamise kohta. Eelmise aasta novembri lõpus, 24. novembril Euroopa komisjon avaldas oma siis määruse eelnõu, millega siis soovitakse Euroopa Liidu ülene hoiuste tagamise skeem ellu kutsuda. Tegemist on sellise pika vaatega ja pigem võiks öelda, et sellise kolmanda sammu ja sambaga siis sellises pikemas protsessis, et kui kaks esimest etappi keskne pangandusjärelevalve, mida korraldab Euroopa Keskpank, on tänaseks loodud. Järgmine etapp sellest oli keskne kriisilahendusmehanism, mis on tänaseks loodud või loodamas ja mille siis eraldi seisev organisatsioon saab olema Brüsselis. Ja nüüd on see kolmas hoiuste tagamise skeem. Ja Eesti oma seisukohad on selles ka kujundanud. Põhjalikud arutelud on sellel teemal ka juba toimunud. Ja Eesti põhimõtteliselt toetab hoiuste tagamise skeemi süsteemi loomist. See tekitab olukorra, kus ühelt poolt kindlus inimeste hoiustele suureneb. Ja selle kindluse ei maksa kinni mitte siis nii Eesti riigi kui teiste riikide maksumaksed, vaid siis see kindlus tekib läbi pankade endi maksete. Nii palju küll tahaksin mainida, et me näeme seda, et see skeem võiks rakenduda järgult. Euroopa komisjon on teinud praegu selle hetkel ka ettepaneku, et see juustuks 2017. Me näeme seda, et tasuks diskuteerida selle üle, et kas lükkalt aga seda võib-olla see algusaega kaugemale ja tekitada olukord, kus kõikidel liikmesriikidel oleks ka erinevad seadusandlikul tasemel adopteeritud ühine nii-öelda stardiplatvorm siis võimaliku hoiuste tagamise skeemi rakendamiseks. Aga oma põhiolemuses me seda toetame ja kindlasti see on samm edasi ka meie kõikide hoiuste tulevasel tagamisel, et praegusel hetkel on hoiused tagatud 100 000 euro ulatuses ja siis see tase selle skeemi rakendamise ühtlustuks Euroopa Liidus. Ja Eestis vastutab selle hoiuste tagamise eest tagatisfond, mis kogub pankade osamakseid. Ja tulevikus 8 aasta pärast, kui selle rakendamise hetkes 8 aasta pärast, kui hoiuste tagamise skeem rakenduks täies ulatuses, siis oleks selle mahtu suurusjärgus 43 miljardit eurot Euroopas, millest Eesti osakaal umbes oleks 50 miljonit. Ja suure tõenäosusega tähendaks ka seda, et Eesti pankade puhul pigem võiks isegi nentida, et maksete tase isegi läheks väiksemaks, et täna on pigem need maksed isegi rohkemgi kogutud juba. Nüüd teine oluline teema on siis tänase istungi jooksul lepiti siis kokku ja kohalikule omavalitsustele läheb välja jagamisele läbi tasandus- ja toetusfondi 367,5 miljonit eurot. Tasandusfondi kaudu on siis 76 miljonit eurot ja tasandusfondi eesmärk on ühtlustada siis nende kohalike omavalitsuste siis anda nii-öelda nõrgema tulubaasiga kohalikele omavalitsustele siis täiendavalt toetust. Ja toetusfondi eesmärk on siis konkreetselt juba kohalike omavalitsuste väga konkreetselt ülesannete täitmisel aidata. Ja kui tasandusfondi, nagu ma ütlesin, suurus on 76,1 miljonit, siis ka täiendavaks informatsiooniks, et 81% kohalik omavalitsusi saab siis suuremal või vähemal määral tasandusfondis toetust. Ja omakorda see nii-öelda territoriaalselt jaguneb siis selliselt, et pea 3/4, ehk 72% tagasfondi rahast läheb Lõuna- ja Kirde-Eesti omavalitsuste toetamiseks ja 27% Kesk- ja Lääne-Eesti valdadele ja linnadele. Suurimad toetuse saajad tasandusfondil on Narva linn, kes saab 12,3 miljonit eurot.
Tartu linn, kes saab 5 miljonit eurot ja Kohtla-Järve linn, kes saab samamoodi 5 miljonit eurot suurusjärgus. Toetusfondi maht on 298 miljonit eurot, millest siis tänaste otsustega jaotati ära 291,4 298 miljonist. Ja põhilised valdkonnad on haridustoetus, millele läheb 237,4 miljonit eurot ja mis on 11 miljonit ehk 4,9% rohkem võrreldes 2015. Aastaga. Sellest ka haridusminister täiendavalt räägib, aga on selge strateegiline eesmärk õpetajate palga tõstmine. Nagu meil on ka kokku lepitud, meie strateegiline eesmärk on õpetajate palk võimaluse korral viia ikkagi 120% Eesti keskmisest. Lisaks haridustoetusele on ka siis toetusfondi sees toimetulekutoetused, millest ka Margus Tsahkna ja vajaduspõhised peretoetused, millest Margus Tsahkna juba rääkis, et toimetulekutoetuste puhul me oleme jõudnud siis kokkuleppele, et 90 eurolt tõuseb 130 eurole kuus, mis tähendab ka siis seda, et täiendavalt siis suunatakse ressurssi toimetulekutoetuste siis kompenseerimiseks kohalikule omavalitsustele ja praegusel hetkel läheb 19,7 miljonit eurot toimetulekutoetusteks siis 2016. Aastal ja reservi jääb veel täiendavalt 2,8 miljonit võimalikeks toimetulekutoetuste eraldisteks. Vajaduspõhised peretoetused antakse COVIDile üle kohalikule omavalitsustele üle siis täiendavalt 1 miljon eurot, reservi jääb 3,6 miljonit. Ja miks siis kogu raha üle ei kanta, on ka siis seotud sellega, et praegu sellega kohalikel omavalitsustel on eelmisest aastast kasutada täiendavalt tekkinud reservid ja kui siis täiendav vajadus tekib, siis on võimalik koheselt vajaduspõhiseks peretoetuseks reservist raha võtta. Ja kohalikele teedele läheb 29,7 miljonit eurot. Ja võrreldes siis eelmise aastaga toetuste maht suureneb 5 miljoni euro võrra, eks protsentuaalselt võiks öelda 20% ulatuses. Et selgelt positiivsed sõnumid kohalikele omavalitsustele nii tasandusfondi kui ka toetusfondi osas. Ja valitsus kiitis täna heaks ka tulumaksuseaduse muutmise seaduse eelnõu. Tegemist on siis Euroopa Liidu ema ja tütar äriühingute direktiivi muudatustega, mis vähendavad siis võimalust nii maksude vältimiseks, aga ka mitmed muud muudatused. Et esimese muudatusena ongi siis tegemist üldise kuritarvituse vastase sättega kasumi jaotamisel. Selle tulemusena paraneb siis kõikide Euroopa Liidu riikide võimalused võidelda just kunstlike piiriüleste tehingutega. Teiseks on siis eesmärgiks on topeltmaksuvabastuse vältimine, selle topeltmaksuvabastuse tekkimise vältimine, kus siis nii-öelda eri riikidel tütarettevõtetel läbi siis tütarettevõttel tema ettevõttele dividendi makse liigutamise korral on võimalik tekitada olukord, kus ühel pool arvatakse siis makse intressina maha ja teisel pool võetakse aluseks kui dividendi annab võimaliku vabastuse, on üks niimoodi hübriidlaenud, et seda on Euroopas siis direktiivi tasemel määratletud ja Eesti adopteerib selle samamoodi ära ja viimane on kindlasti, mis on väga oluline, et täna on koheldakse erinevalt residente, mitte residente just tulumaksuseaduses ja see peaasjalikult erinev kohtlemine on selles, et kui mitte resident müüb Eestis täna oma väärtpabereid, siis selle võõrandamisel, kui ta saab kahjumi, siis ta täna ei saa seda kahjumit kanda tulevastes aastates edasi. Residentil täna on see võimalus Eestis olemas ja me muudame siis seda muudame seadust vastavalt siis sellele, et tulevikus oleks ka mitte residentidel võimalik väärtpaberite võõrandamisel saadud kahju, kui see kahju peaks tekkima, siis maha arvata ja järgnevatel maksustamisperioodidel edasi kanda. Ja need arutelud, mis on siis seotud tulumaksu siis teemadega, on väga põhjalikud. Need on arutatud nii justiitsministeeriumiga, aga väga põhjalikud, väga mitmeid kordi ka meie juhtivate audiitorbüroode ja ettevõtlusorganisatsioonidega. Ja tänaseks on siis see tulemus selline, et me saame sellega ilusti edasi minna. Ja valitsus sai ülevaate siis kolmest direktiivist, mille tähtajad on ületunud Rahandusministeeriumil
ja nendest kahest ma praegu juba ka rääkisin, mis siis nüüd vastu võetakse ja üks, mis on maksualase teabevahetuse seadus, on tänaseks juba vastu võetud, et saame ilusti, oleme ilusti raja peal. Ja viimasena lõpetuseks, et üks Vabaerakonna eelnõu oli täna oli ka valitsuse arvamuse avaldamisele, tegemist oli see eelnõuga, kus Vabaerakond tegi ettepaneku, et kõik trahvitulud oleksid suunatud stabiliseerimisreservi, et valitsus selles osas ei nõustunud. Me oleme eelnõu esitajatega täiesti ühte meelt, et karistuspoliitika peab kaitsma ühiskonna turvalisust Eesti inimeste elu ja tervist, aga me ei toetanud seda eelnõud sellest, sest riik ei määratle eraldi seotulusid, mida vähem tulusid seome kuludega, seda rohkem on riigil painlikust ja praegusel hetkel trahvid ja kõik rahalised karistused lähevad riigile tulude hulka ja seda kasutatakse erinevate kulude katmiseks, ei ole sellel võrdusmärki. Samade tulude arvelt me saame tõsta politseinike palkasid ja õpetajate palkasid, et see kindlasti ei oleks täna õige lähenemine suunata ja tõmmata võrdusmärke. Ja kui vaadata üldse kulude planeerimist, siis praegusel hetkel käib järgmise 4 aasta siis kulude planeerimine, kogu riigieelarve strateegia kujundamine ja kevadel nüüd toimuvad ka läbirääkimised kabineti tasemel, et siis maikuus meie 4 aasta nägemus ka järjekordselt paika panna 2017-2020. Minu poolt kõik. Aitäh ja nüüd haridus- ja teadusminister, palun. Aitäh. Tasandus- ja toetusfondi jaotusega kasvatas valitsus väga otsustavalt haridustoetust oma valitsustele 4,9% võrra, ehk siis 237,4 miljoni euroni. Ja see toetus siis põlõpetud palga sisaldab ka direktorite õppelejuhatajad töökulusid, samuti siis täienduskoolitust, õppekirjanduse ja koolilõuna kulusid. See on toetus, mida saavad kõik kooliliigid ühtemoodi, sealhulgas siis ka erakoolid. Ja siin mingit muutust kavas ei ole. Edasi siis õpetajate palgatoetus kasvas selles komponentis 7,3% ehk 13,2 miljoni võrra ja lisa siis saame õpetajate palgatõusuks ka 2,6 miljoni võrra selle investeerimiskomponendi kaotamisest, millest on juba juttu olnud. Me oleme investeerimistegevuse teinud plaani pärasemaks, mitte selliseks ekstra summadega laiali jagamiseks. Eesmärgiga koolivõrku ümber korraldada. Õpetajate palk siis tõuseb vähemalt 1949 euroni ja alammäär 958 euroni. Lisa ressurssi saavad tekitada ka omavalitsused, seal ka siis koolivõrgu korraldamiseks ja nad seda korraldamisest ja nad efektiivsemast koolikorraldusest üldisemalt ja seda nad mõnel pool ka õpetajatele maksavad. Ja meie eesmärk on tõepoolest mitte lihtsalt võimaluse korral, vaid ka päriselt tõsta õpetajate palk 120% keskmisest. Me ootame ka riigikogu otsust siin, et erakoolide tegevuskulude maksmine loogiliselt langeks siis omavalitsuse otsuseks, nii nagu ta on kogu aeg olnud mõeldud. Edasi on, seal on üle 3% õpetajate palgatõusu ressursist. See on väga suur pingutus, 120% jõuda, aga printsiibis oleme ühel meelel. Nüüd keskmise 120-st meil on puudu üks jagu. Tänavu arvestus on, et jõuame 105% Eesti keskmisest. Nagu öeldud on, et esimene aasta meil tempo ei olnud see, mis me lootsime, aga oleme kinnitanud üle oma tahet
kõik kolm koalitsioonipartnerit. Edasi oli Vabariigi valitsuse määrus, täna oli siis kinnituse kutseõppe rahastamise põhimõtted ja komponendid ja nende rakendamise tingimused ja kord. Seda määrust me muutsime. Põhiliselt õpetajate palgafondi suurendamise arvel ja kutse koolide õpetajate palgatõusuks eraldasime sellega lisaraha 1,66 miljonit. Sealhulgas suureneb koolituskoha maksumus 12,8% 1565 euroni ja palgafondi enda suurenemine on 6,4%. Nüüd kutsekoolide õpetajatel ei ole otseselt kehtestatud miinimumpalka, neil on ka need nõudmised, kvalifikatsiooni nõudmised erinevad, ka see õpetajaskond on erinev võrreldes üldhariduskoolist. Ja aga me tagame selle 58 miinimumpalgana ka kutsekoolides. Kutse haridus puudutab ka vanglaid. Siin on baasmaksumuse tõus suurem 13,4% seniselt 1990 eurot 1350 euroni. Siin on tegemist struktuurse põhjusega, proportsionaalselt on see tõus suurem, sest vanglaõppes on tööjõukulude osakaal kogukuludest suurem. Koolid ei maksa siis ruumide haldamise eest arusaadavalt. Määrusega suurendatakse ka kinnipeetavate õppimisvõimalusi. Nüüd siis saavad tasemeõppi kõrval täiendusõpet. Vangid ja kutseõppes osalemise võimalus tekib ka nendel kinnipeetavatel, kelle karistuse aeg on tasemeõppes eriala omandamiseks liiga lühike. Ja kutseharidusest veel, et meil on siin kavas seda rahastamist ümber kujundada, aga sellega läheb natukene veel aega. Kutsehariduse õpilase kontingent on hästi kirju, sai nimetatud vange, aga siin on ka doktoriõppe lõpetanud ja põhihariduseta inimesi läbi segi erinevates valdkondades. Nii et on teistmoodi see kutsekool kui tavaline üldhariduskool. Meie siht ka kutsehariduses on vähendada siiski ruutmeetreid, õpilaste arv absoluutselt väheneb ka siin. Protsent õnneks ei vähene, pigem eesmärk on seda tõsta, mis läheb väga raskelt. Igatahes me püüame ka teha siin optimeerimisülesandeid, täitel lahendada päris palju. Ja ka siis sellise struktuurseid sisemisi muutusi, mitte ainult võrguotsuseid, ka dubleerimisi püüame siis oluliselt kaotada lähiaegadel. Praegu on ühendamisel värske otsusega 3 kutsekooli Ida-Virus ja 2 kutsekooli Tallinnas. Hiiumal oleme pannud kutsekooli ja gümnaasiumi üldse juhtimise alla ja üldiselt kutse ja üldharidust me integreerime erineval moel. Kutseharidusele pakkuda siis paremat üldharidustaset ja sa omakorda gümnaasiumides pakkuda valikaineid, milles on palju tugevamad kutsekoolid. Igatahes sealt ka peab vabanema meil ressurssi taas õpetajate palkadeks kutsehariduseks.
Ja kolmas muudatus, mida võib öelda, on, et me ei ole päris rahul nende tulemustega erialadel. Suhtes on areng läinud sedas suunas ka aega, et palju on väga kitsaid erialased. Sellega me, need on olnud turuosaliste soov saada spetsiifilisi spetsialiste, aga inimeste valiku võimalused ja arvestades siis valiku vajadused ja siis arvestades ka ühiskonna kiiret muutmist pikem vajavad spetsialiste, kes suudavad kohaneda erinevates valdkondades ja kellel ei ole väga kitsa eriala märki tingimata küljes. See on üks jagu meil muutmisi ja me kutsehariduse rahastamises oleme praegu pearahapõhised erinevalt üldhariduskoolist, kuid nii teeb ka enamik Euroopa riik, kuid me oleme ka siin muutusi kavandamas ja püüame mõtleme siis selle järgi osa rahast eraldada, kui palju kutsekoolid oma strateegilisi eesmärke täidavad, mis me siis enne kokku lepime. Ja see on siis kokkuvõttes, et oleks rohkem lõpetajaid, oleks rohkem vähem väljalangejaid ja rohkem ka eri vajadusega laste või õpilaste siis käsitlemist nendes koolides on strateegilisi eesmärke meil. See oleks siis tänaseks kõik. Aitäh! Ja enne kui läheme küsimust juurde, annan sõna veel kord Margust Sahnele. Vangide teema on täna päevakorral, et Jürgen muretseb vangide kutse hariduse pärast, on väga tore, aga meil on ka üks otsus, mis me täna langetasime, on, et valitsus otsustas esitada Euroopa inimõiguste kohtu suurkojale taotluse kohtuasja Romeo Kalda versus Eesti riik uuesti läbivaatamiseks, nii et see on ka üks teema, mis oma sisult on väga huvitav ja puudutab Eesti innovaatilisust, nimelt inimõiguste kohus leidis, et Eesti riik on rikkunud Euroopa inimõiguste konventsiooni, kuna Romeo Kaldale, kes on siis politseiniku tapjast vang, eluaegne vangistusega, ei antud vanglas juurdepääsu riigikogu õiguskantsleri ja Euroopa nõukogu Tallinna infotalituse kodulehele. Ja inimõiguste kohus kinnitas esmalt, et vangistusega kaasnevad kitsendused välismaailmaga suhtlemisel ning et konventsioon ei pane riikidele kohustust võimaldada kinni peetavatele juurdepääsu internetile. Samas leidis kohus, et kuna kolm veebilehte sisaldasid õigusteavet, oli kahe peal neid vaja enda õiguste kaitseks külastada. Et päringute tegemine ei taganud kohtu järgi kahe peale kodulehekülgede kasutamisega võrreldavad õigust saada infot. Nüüd meie seisukohad on, et Kalda asjas tehtud otsus piirab riigi kaalutlusõigust otsustada, millistele veebilehtedele vanglas juurdepääsu lubada ja millistele mitte. Ja edasikaamisest annab alus ka Taani kohtuniku eri arvamus, kes leidis, et riiki ei tohiks karistada selle eest, et ta on võimaldanud kinni peetavatel juurdepääsu teatud interneti lehekülgedega. Nii et Eestil on aega otsuse edasikaamiseks 18. aprillini ja Vabariigi valitsus otsustas, et me selle otsuse siis edasi kaebame siis Euroopa inimõiguste kohtu suurkojale. Ja märgiline on see, et Euroopa inimõiguste kohtu suurkoda on varem arutanud vaid ühte Eestiga seotud kaasust, mis oli samuti seotud interneti kasutamisega ja tegemist oli kaasusega Delfi versus Eesti riik, millest leiti, et Delfi peab vastutama oma interneti portaalis avaldatud anonüümsete au teotavate kommentaaride eest. See on selline huvitav kaasus, mis sealt tuleb, et seda tuleb hoolikalt jälgida, et nimelt Eesti on otsustanud oma vangistusseaduses ja üles loetlenud need interneti lehekülged, mida vangid vaadata tohivad. Ja nendeks on Euroopa inimõiguste kohtulahendite andmebaas, riigi teataja ja riigikohtu kodulehekülg. Nii et Eesti on lubanud vangidel piiratud ulatuses interneti kasutada. Nüüd kui vaadata seda Euroopa inimõiguste kohtu otsust, siis siit võib välja lugeda selle, et probleeme ei oleks, kui me üldse ei lubaks interneti juurdepääsu vangidele. Ja teistpidi, et kui me oleme selle interneti juurdepääsu lubanud, et siis see peaks olema võimaldatud kõikidele nendele lehtedele, mida vangid tahavad külastada
ja kui nad leiavad, et ja nad saavad väita, et seda on vaja nende õiguste kaitseks. Et selles mõttes see on selline päris huvitav lahendus ootus, et mis siis seal tuleb ja meie Vabariigi Valitsus otsustas siit minna edasi, et sellises uues teemas saada siit lahendus. See on ka üks teema, mis me täna otsustasime. Aitäh! Ja nüüd palun teie küsimused. Edaris Kann kanal kahest, et küsingi, kas valitsusel tuli kiiresti üksmeelne otsus, et edasi kaevata või olid ka erimeelsused? See otsus valitsuses vaidlus ei tekitanud, kuna see teema ise on täiesti uudne. Ma arvan ka inimõiguste kohtujaks ja kogu selle praktikale, mis Euroopas on rakendatud. Nii et Eesti on olnud interneti kasutamise suhtes väga avatud riik. Samas ei ole meil mitte mingit kohustust tagada vangidele interneti juurdepääs. Me oleme seda teinud teatud nii-öelda õigusteabe vajaduse rahuldamiseks ja nüüd siis see vaidlus ongi väga huvitav, mis tulevikus saab. Nii et valitsuses siin mingit eriarvamust ei olnud. Täpsustan, kas lisaks sellel, et sealt kohtust oli otsus, et olete rikkunud, kas siis see muudaks ta karistus ka kuidagi oli seal nõutud või? Siin on ikkagi vaidlus. Ma ei hakka nüüd minema detailidesse, kuna sellele peaks vastama justiitsminister, aga siin ei ole küsimus karistuses, vaid küsimus selles põhimõttes. Küsimus, kus oli õige kreem tordi peal. Jah. Euroopa ei saa aru, et peagi torti pakka. Siis kui võib, siis üks küsimus õpetajate palgateemal, et kas ma sain õigest aru, et kui erakoolide tegevuskulud lähevad nüüd omavalitsuste kanda, järgmisest aastast, siis sealt vabaneb puhver 30% järgmine aasta kohe tõsta õpetajate palku veel. Oi, 3,3 umbes. Aga Riigikogu otsus on siin vajalik. Koolivõrgu osas on puudutab tegevuskulus, nagu ma ütlesin, et haridustoetuses on, saavad ka erakoolid raha juurde samamoodi. Ja nende osa pigem kasvab kiiremini, kuna erakoolid on laienev, see on nähtus. Üldsumas need osa suurem pool. Lauri Liikane, Tallinna Televisiooni uudised. Et küsimus rahandusministrile, et seoses nüüd hiljutise VKG koondamisega Ida-Virumaal on jälle siis Ida-Virumaa küsimus teravalt üles tõusnud. Et eile andis siis opositsioon edasi aru pärimise, kus muu hulgas küsitakse või tehakse ettepanek teha maksusoodustusi teatud piirkondades, ehk siis nagu 91. aastal olid erimajandussoonid, aga differentseerida maksukoormus nagu piirkondade kaupa. Et mida rahandusminister sellest arvab? Ettele, ma ei ole seda arupärimisel kätte saanud, et eks nüüd vaatame, mis arupärimises, millised küsimused on üles tulnud, aga elu on näidanud, et vaid soodustuste peale üles mängitud maksusüsteem oma olemuses tegelikult üldjuhul ei aita. Ja noh, kui me vaatame ka näiteks Ida-Virumaa konteksti, et mida näiteks valitsus tegi 2015. aastal maksunduslikus mõttes, või ütleme siis fiskaalses mõttes, Ida-Virumaale raha suunates, et ta mitte ei loonud näiteks madaldatud sotsiaalmaksumääraga ütleme territooriumi, küll aga suunas ta maksumakse raha tööstusparkide loomisele. Et noh, need on need otsuse kohad tegelikult, mida valitsus peaks tegema, et kui sa lood Kohtla-Järvel, Jõhvis või Narvas tööstusparke, ja paned maksumakse raha selleks, et tööstusparki tuleksid ettevõtjad, looksid töökohad, et siis sa annad tegelikult selle indikatsiooni, et valitsus on huvitatud, et ettevõtlus seal areneks. Et maksusoodustuse loomine oma olemuses ei ole üldiselt tavaliselt kõige parem relv, et kõige hullem on see, kui me ühel hetkel hakkame rääkima näiteks tööstuspoliitikast ja tööstuspoliitika koosneb ainult näiteks maksusoodustustest. Ma arvan, et see ei ole kindlasti õige lähenemine, et pigem on mingid muud meetmed, mis võiksid anda tegelikult selle olulise indikatsiooni, kuidas ühes või teises regioonis ettevõtlus võiks areneda. Aga mis puutub nüüd Ida-Virumaalt konkreetsemalt, et siis see probleemi olemus isenes sektoriaalselt on väga tõsine ja siin ei saa keegi silmi kinni panna, et ja valitsus on ühe korra juba kabinetis sellel teemal ka arutanud, konkreetselt siis sektoriaalselt põlevkivi, õli, aga ka elektri ja madalaid turu hindu ja sellest tulenevad siis sektori võimalike tagasilööke. Me teame seda, et üks ettevõte on vähendanud juba oma töötajaskonda ja kui me kokkuvõttes jõuame olukorrani, kus
kus ettevõtetel nende toodang, toodangu omahind on kõrgem kui maailmaturu hind, et siis küsimus on selles, et see ka see ressurss, mida riik pakub sellele ettevõtjale või ettevõtetele, et kas sellel ressursil on enam väärtust või kas see väärtus on sellel tasemel, mida riik tänasel päeval ette näeb, küsides selle ressursi tasu. Et ma arvan, et need teemad lähiajal kindlasti tulevad ka valitsustasemel uuesti arutlusele, et millist leevendust tulevikus kas ja kui siis millist leevendust näha tulevikus näiteks ka ressursi puhul. Et ma täna ei taha teile avada ühtegi veel koridori, et see eeldab ka kabineti arutelusid valitsuses, aga kindlasti see on arutluse teema. Aga jah, et teie küsimuse oma kontekst, et kas võimalike territoriaalsete näiteks siis maksususe tegemine, et kas see nagu aitaks, et pigem siis ta oleks lausaline, et me aitaksime, et siis oleks see suunatud kõikidele ettevõtetele, kes tootaksid ühel või teisel territooriumil olemata selles, kas see abi vajab või ei vaja, et me püüaksime ikkagi teha sihtsuunitlusega toetusi. Aitäh. See on suhteliselt õudne see vaade, mida me loeme meedias teemal, et valitsusel ei ole plaan Ida-Virus ja kõik on iljaks jäänud ja pole midagi tehtud ja valitsus peaks ooksalt sekkuma. Täpselt nagu rahandusminister ütleb, et maksuraha suunamine Ida-Virusse, see toimub. Euroraha on investeeringuid näiteks Ida-Virru elaniku kohta tuleb kõige rohkem Eestis. Ja tööstuspark on üks näide, aga see arvamus, et valitsus saab reageerida nafta hinna dramaatilisele kukkumisele, mida isegi erasektor ei näinud unes, mingisuguse tootud tööstuspoliitikaga, see on absurdne, et me ei hakka seal ju tehasid rajama, me oleme loonud infrat, et tööstus sinna liiguks, seal töökohti tõepoolest sinna tungib, aga see äriplaan ikkagi peab olema koha peal, et see õpetatud abitus Ida-Virus on tegelikult üks pidur, ettevõtlus seal ei idane, juba pika aega korralikult loodetakse tooraine energiamajandusele, mis on alati sellise depressiivsuse riskiga. Igal juhul need igasugu kaevandusasulad ja need on midagi, mis on kogu aeg teada riskiga. Ja ühel hetkel see juhtub ja siis ongi dramaatiline olukord, aga kokkuvõttes Ida-Virus tööpuudus küll on kõrge, aga ta ei ole tõusmas dramaatiliselt, vaid neid uusi töökohti siiski tekib, selleks on valitsus eeldusi loonud. Tahaks ka öelda, et maksupoliitika, mis oli see põhiline alus, et on vildaka selles pooles, nagu me oleksime siis põlevkivi ja saastamist maksustamas ainult selle ressursi hinna pärast. Ei ole, see on, peegeldab küll makse võimet, aga kui tööstus hävitab loodust, maastikku ja kogu elukeskkonda, mis ka kõik kogu ümbrusele mõjub, siis tasuta ära anda seda. Ei ole nagu põhjust, et igal juhul see maksustamine ei saa kaduda. Et lihtsalt tema tasuvust me proovime suurendada seal valdkonnas, aga me ei hakka kavatsega maksuvabalt anda ära kellelegi põlevkivi ja lasta oma maastike maksuvabalt. Et pigem ongi siis see tööstusharu oma tasavuse kaotanud ja tuleb see signaal lõpuks alla neelata. Kui ajutine see on, eks paistab, me ikkagi arvame, et põlevkivienergeetika ja võeti see põlevkivi tootmine või töötlemine mitmes mõttes ei ole minevik, aga me ei saa reageerida ka sellel, et nüüd loobume, et saastage ja kaevandage seal. Kõige nagu drastilisem erinevus on ka selles, et see sellest ei viisaks. Sellist nafta hinna langust ei kompenseeri mitte ükski maksuvabastus. Maksuvabastus üldisemalt on aga fiktsioonid, tööjõu või siis ka regionaalselt mingisugused, need kujunevad fiktsiooniks, sest et need ei halda mitte kuidagi ära. Inimeste ja firmade aadressid on viire kliki kaugusel tänapäeval. Pisikses Eestis, kus on vahemaad kümnetes või ka kõige rohkem paari sajas kilometris, peab ikkagi tekima selline mobiilsus majanduses ja inimeste vahel mitte me ei peaks nagu fikseerima. Püüa seda fiktsiooni luua, et kuskil tööstus on maru lokaalne, et ei ole maksud on optimeeritavad, need soodustused ei jõua pärale nagu nii, et maksuraha
saab fikseerida täpselt liikumist, aga mitte maksude laekumise siis allikat täpselt fikseerida. Võib-olla paari sõnaga lisaks juurde, et ma täna hommikul kohtusin keskkonnaministeriga just konkreetsel teemadel. Ootamaks üle resursi ja keskkonnatasusid ja noh, sealt ühel hetkel kombineeruvad ka võimalikud läbirääkimised kabineti tasemel, et noh, selge on see, et nii nagu ka Jürgen nentis, et kui sa kaevandad ja keskkonda saastad, siis noh, keskkonnatasude osas on kindlasti raskem rääkida. Resursi poole pealt noh, vaatame, arutleme, et mis on meie võimekus, et selge on see, et kui ettevõtted maksavad riigile resursitasu, siis palgast olevad tulu ja sotsiaalmaksu ja lõpuks eelduslikult nad saavad kasumid, siis maksavad jälle dividende ja saame ka dividenditulu. Et riigi seisukohalt kindlasti ja miks me täna see teema on ka üleval on see olukord, et kui ettevõtjad ühel hetkel ei ole võimelised enam selle turul töötama, kui ressursil enam resursiväärtuse hinnang läheb allapoole, siis kindlasti lasub selle tähelepanu pöörata, aga noh, veel kord, et need arutelud seisavad meil lähiajal ees ja kindlasti erinevad ka opositsioonipoolse kriitikad, et siit võiks nagu kindlasti maha võtta selle, et Vabariigi valitsus väga selgelt tunnetab seda, et kui on võimalik ettevõtjaid aidata, siis ettevõtjaid tasub aidata, peab aitama ja küsimus on selles, kas me teeme sellise lausalise aitamisega külvates raha kuskilt helikopterilt, et kas see annaks selle efekti või sa teed ta suunatult ja selgelt selle valitsuse nägemus on suunatud maksumaksja raha resursi suunamine. Aitäh. Ühe lahingu me pidasime siin juba valitsus maha sel teemal, et see, mida puidu põletamise teemal, need on sajad töökohad ka seal piirkonnas, loomulikult arvestades looduse riske ja juurde kasve kõik, ei ole nii, et me hakkame metsad hulka vähendama, aga metsade uuendamise käigus energeetiline resurss tekib ja seal on sajad töökohad, mis on tegelikult ülekantavad, seda tunnistatakse koha peal. See on asi, kus ka elektrijaamad saavad tööd, aga inimesed üldiselt, kes on saatud põlevkivi energeetikaga, on võimelised liikuma sinna. Loomulikult ei arva, et nad tuuma teadust hakkavad arendama. Need kõik, eks ole, kes seal vabanevad, aga küll aga energeetika, taastuvenergeetikane üleminek on, metsandusel üleminek on täiesti üks praktiline lahendus sellele piirkonnale. Aga ma ühe kiire täpsustava küsimus, et kas te nagu lihtsale tööinimesele saaks ära seletada, et te teete, noh, see on väga okei. Inimene, meil on räägimata. Jah, ma võiks neid tuugel. Aga niimoodi lihtsalt ja lühidalt ära, et miks on vaja teha uusi tööstusparke ja miks mitte ei võiks hoida töös seda näiteks olemas olevat nitroferti, mis siin hiljuti kinni pandi tohutu suur tehas. Kümme aastat pole töötanud. Noh, jah, siin vahepeal oli mingi jutte, siis niimoodi. Et noh, miks näiteks seda nitroferti ei saa käima panna, selleks tuleks ehitada, et seda puudust vähendada, tuleks siin ehitada tööstuspark. Nitroferti ei tasunud ära. See eriplaan oli perspektiivitu. Nad hoidsid seda formaalselt alles, aga see sisuliselt ei tootnud juba kaua aega. Tuleb mingisugune uus tööstus leida, kus on uus äriplaan ja mis ei põhine nii palju tooraine hinnal. Et see on see üldine selles, aga lihtne inimene alati on väga keeruline indiviid, talle tuleb konkreetses teemas rääkida, mitte abstraktselt ühele keskmisele, kes võib lõikas ikkagi kratsib hukalt ja tal on hoopis teistsugune probleem, et keskmis lihtsalt inimesed pole. Ma lihtsalt natuke laiemalt sellel teemal, et me peame aru saama, et Eesti on ühest etapist, arengu etapist minemas nagu teise. Ja kui me vaatame nüüd neid tööturu numbreid, siis me oleme nüüd aasta otsa olnud olukorras, kus meil vähem inimesi tuleb tööturule, kui siit ära läheb. Ja tööhõive määr on meil väga kõrge, see tähendab seda, et meil väga palju madalamaks tööpuuduse protsent minna ei saa. Ja nüüd on see sama tavalisel inimesele see jutt kuidagi ei aita, et kui ta on Ida-Virumaal, ta on kaotanud töö, et mis siis edasi saab. Et siin tulebki leida paindlike lahendusi, aga kindlasti seda ei saa suurte selliste kõiki tabavate maksusüsteemi muudatustega teha, vaid küsimus on selles, et nagu laiemas perspektiivis, et kas me muutume odava tööjõuga riigist, muutume tegelikult ise selleks riigiks, kelle majanduse jaoks võib-olla töötavad teiste riikide inimesed. See eeldab haridussüsteemi
väljakutseid. See eeldab seda, et meie ettevõtjad on võimelised tegema rahvusvahelist äri. Tegelikult see on see probleem. Töötukassa jäi mainimata. Ja. Tegelikult on suur süsteem, kes praegu tootab Ida-Viru kasuks, maksuraha läheb seda kaudu ka väga kõrgida. Ja see on tegelikult Eesti riigile suur väljakutse, et kuidas moodi me suudame oma seda sama ettevõtluskeskkonda muuta nii, et meie ise teeme äri. Me ise tegelikult ekspordime. Ja meie inimesed ei ole nõus lihtsalt selle palga eest enam tööd tegema, mis neile pakutakse. Ja sellepärast mitte ainult Ida-Virus, aga mujal pannakse kinni suuri tootmisi, nendel inimestel lihtsalt makstakse väga väikest palka, millega ei saa enam hakkama. Ja see ongi see nüüd see nii-öelda majandusmudeli või selle majanduse järgmise etappi üleminek, see on väga valus. Ja ma tahan öelda, et nii meie sotsiaalsüsteem kui ka meie haridussüsteem ja töötukassa ümberõppesüsteem peab olema võimene siin nii-öelda andma uue boosti sellele asjale. Ma võib-olla veel nii palju ütleks, et kohanduda vaja. Et ma arvan, et üks märksõna on kohandumine. Et riik kohandub praegult vananeva ja väheneva rahvastiku tingimuses hetkel. Ja just. Maksutolliamet ju praegult väga selgelt vaatab oma sisemise ressursse. Statistikamet vaatab nii, et ka rahandusministeerium täiesti. Kohanduda vaja keskvalitsusel, kohalikel omavalitsusel ka ettevõtjatel. Et see on see reaalsus, et kui on raskemad ajad, siis tuleb need aega kohanduda vaadata ka sisse. Ja riigi ülesanne kindlasti on selle kohandumisperioodil, eriti kui kohandumine tähendab kokkutõmbamist, siis vaadata üle need võimalikud prioriteedid ja indikatsioonid selleks, et ettevõtjatel selles kohandatud tingimustes oleks maksimaalne võimekus uusi töökohti luua. Et see valitsus selgelt annab endale aru, et kui ettevõtjatel on tahe ja soovi siin töötada, siis järeldab tuleb ka lisaväärtus, mille alusel kõik erinevaid tasandusfonde ja toetusfonde laile jaotada. Ja palun järgmine küsimus. Aleksei Ivanov, PBK uudised. Kõik ütlevad tööstusparkid Ida-Virumaal või muuel. See on nagu mantra, aga keegi saab nimetada mingit tööstuspark, et kuhu mingit suur firma tuli viimasel aastal näiteks või mingit tööstuspark, mis tekis rohkem kui 600 töökohad. Aitäh. Kui ma ei eksi, ma majanduskommunikatsiooniministrilt võib midagi täpselt üle täpsustada, aga ma arvan, et ma ei eksita teid, kui ma ütlen, et kas mitte eelmise aasta numbri sees juba vist Narva tööstuspargis äkki, kas ei olnud mitte 400 töökohta. Seda võib tasub üle täpsustada. Selle kümnendi lõpuks on Ida-Virumaal ette nähtud erinevate tööstusparkide, need on ju Kotla-Järvel ja Jõhvid, kus need tööstusparkid tulevad nüüd järjest, on ette nähtud 4500 täiendavad uut töökohta konkreetselt tööstusparkidesse. Et see ei ole mingi abstraktne mõiste, et see on väga selge... Ja väga selge nägemus, mida tahateks selle kutsuda. Aitäh. Ja kas on veel küsimusi? Sel juhul lõpetame pressikonverentsi. Head päeva.